ហើយក៏ចូលមកដល់ការមេសុខមច្ឆាចារនេះនឹងការប្រព្រឹត្តខុសក្នុងកាមហ្នឹងការប្រព្រឹត្តខុសក្នុងកាមហ្នឹងគឺថាវាជាលោភៈមោហៈមូលវាមានលោភៈមោហៈជាមូលដែលនាំឲ្យសម្រេចទៅក្នុងការប្រព្រឹត្តខុសក្នុងកាមទាំងឡាយកាមេសុហ្នឹងតើសក្តីនឹងយ៉ាងណាបាទលោកគ្រូដែលនាំឲ្យសម្រេចទៅជាអកុសលចិត្តនោះហ្នឹងហើយហើយអកុសលចិត្តនេះជាកន្លងជាផ្លូវនាំឲ្យទៅកាន់ទុគតិបាទនាំឲ្យទៅកាន់ទុគតិបានឲ្យទៅជាអកុសលហ្នឹងចំពោះកាមេសុមិច្ឆាចារៈការប្រព្រឹត្តខុសក្នុងកាមទាំងឡាយចំពោះការប្រព្រឹត្តក្នុងកាមនឹងចែកជា2គឺសតិរសន្តោស1បរតិរកមនៈ1សតិរសន្តោសនឹងគឺថាសេចក្តីសន្តោសប្រព្រឹត្តទៅក្នុងរឿងមេធនក៏ពិតមែនប៉ុន្តែជាភរិយាខ្លួនឯងអាហ្នឹងវាអត់មានទោសទេសម្រាប់សិក្ខាបទជាកាមេសុមិច្ឆាចារប៉ុន្តែទោះបីជាវាមានមិនមានទោសប្រវត្តទៅក្នុងការដាច់កម្មបទអញ្ចឹងលោកគ្រូណាវាអត់ទោសប្រវត្តទៅក្នុងការដាច់កម្មបទប៉ុន្តែលោភៈចិត្តវាកើតឡើងណាជារឿងលោភៈនឹងដូចជាភរិយារបស់លោកបណ្ឌវតនៈដោយលោកយាយវិសាខាអីយើងគិតមើលសត្វតាបតមគុលប៉ុន្តែនៅសែបមេធនដធំរហូតដល់មានកូន20នាក់ឯណោះនឹងក៏អត់មានទោសប្តីគាត់ក៏អត់មានទោសឲ្យដែរពីព្រោះជាសតិរសន្តោសៈប៉ុន្តែអ្វីដែលមានទោសនោះគឺបរតិគមនៈគឺការប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងស្ត្រីដែលមានគេហួងហៃរក្សាអាហ្នឹងការប្រព្រឹត្តទៅក្នុងស្ត្រីដែលមានគេហួងហៃរក្សាហ្នឹងឯងដែរវាប្រព្រឹត្តទៅក្នុងការដាច់នៅកាមេឬយើងតែដាច់នៅក្នុងកម្មបទទី3នឹងឯងហើយលោកគ្រូច័ន្ទហួរបានលើកឡើងពីស្ត្រី20ពួកហើយស្ត្រីទាំង20ពួកនឹងគឺជាអក្យមនិយវត្ថុជាស្ត្រីដែលបរោះនឹងមិនគួរគប់រើទេហើយបើសិនបើគប់រើពាក្យតែគប់រើនៅក្នុងទីនេះគឺការប្រវត្តខុសក្នុងកាមនឹងឯងការប្រវត្តកាមនឹងឯងបើស្ត្រី8ខាងដើមដូចជាមានម្ដាយរក្សាមានឪពុករក្សាស្ត្រីដែលមានម្ដាយរក្សាផងឪពុករក្សាផងបងប្រុសរក្សាផងបងស្រីរក្សាផងញាតិរក្សាផងកូនរក្សាផងធัวរក្សាផងបើសិនបើអ្នកណាមកប្រព្រឹត្តកុសក្នុងកាមជាមួយនឹងស្ត្រីហ្នឹងគឺថាបរិសអ្នកប្រព្រឹត្តហ្នឹងគឺថាដាច់ខុសកន្លងកម្មបត្តិតែស្ត្រីនឹងសម្រាប់ខ្លួនឯងអត់មានខុសក្នុងកម្មបត្តិនឹងទេអត់មានទោសដាច់សខាបត្តកាមេសុមិច្ឆាចារអត់ទេប៉ុន្តែស្ត្រី12ពួកទៀតដែលបានព្រមព្រៀងជាមួយគេធ្វើទៅជាប្រពន្ធគេហើយនោះបាទទាំងអស់ហ្នឹងទាំង12ជំពូកហ្នឹងសំបីសារខាឬក៏អីឬក៏រហូតដល់ទៅនាងមហតិកាអីយើងគិតមើលខ្លួនជាស្ត្រីបេសជាចាហើយព្រមទទួលលុយកាក់ដើម្បីនៅជាមួយគេមកយប់អីចឹងហើយស្រាប់តែយកសម្ផស្សហ្នឹងទៅឲ្យអ្នកដតីអត់ទៅនៅមួយបរោះនោះទេគាត់ដាច់កម្មអីដែរអញ្ចឹងបាននៅក្នុងចំណុចនៃ20ពួកហ្នឹងទាំងបរោះហ្នឹងក៏ដាច់ទាំងស្ត្រីហ្នឹងក៏ដាច់ដែរឧទាហរណ៍ថាអ្នកនឹងជាប្រពន្ធគេនាងនឹងជាប្រពន្ធគេដល់ជាប្រពន្ធគេអញ្ចឹងខ្លួនឯងនឹងទៅប្រព្រឹត្តខុសក្នុងកាមេជាមួយនឹងប្រពន្ធគេហ្នឹងនាងដែលជាស្ត្រីនឹងក៏ដាច់បរោះនឹងក៏ដាច់ដែរដាច់ទាំង2នាក់ស្ត្រី12ពួកខាងចុងហ្នឹងហើយស្ត្រី12ពួកខាងចុងហ្នឹងដាច់ទាំង2នាក់ប្រុសក៏ដាច់ស្រីក៏ដាច់ព្រោះហេតុអីបានស្រីដាច់ថាមកអំពីស្រីនឹងមានគេហួងហែងរសាព្រោះខ្លួនយកសម្ផស្សដែលខ្លួនមានគេគ្រប់គ្រងរសាដូចជាប្តីនឹងទៅឲ្យអ្នកដតីហើយបរោះនោះដែលដាច់នឹងមកពីអីមកពីនាង
miền kê hùng hành đã xả chia bà bôn kê à nâng kê ta miền tổ miền ba bà cam được trong rừng đằng đại dương trời bị chà nà tiền bân là thọp lưng chè thà bà sân bà bà rõ nâng miền bà bôn hay sạp ta cọt tờ miền bà bôn tiết kê thà bà rõ nâng đại cà mê bà miền bà bôn hay anh nó khó á, ở trời rừng vì ở trời không sạc khá bọt tê vẫn ở rừng sẵn cung cái ai tầm lấy á, nó cái ta khó vẫn là nó không thô, không bị nấy vừa ở khó tê ông ta hỏi thà đôi chia sạc khá tê và rìa chạy chẳng cho cất miền mà hề xây và anh nó miền miền đo tự bay hay đôi chia liền sự thầm mi sở năn tia sở chất tra ấy chẳng thứ sạp tờ cười mất tờ dơ bộ phôn môi tiết nâu câu nà bà xôl chỉ nên sở chia ta ấy chẳng thứ hãy sạp tờ cười mất tiết tờ dơ mà hê say môi tiết đại chỉ niên rô hệ này nó cứ chân luôn á nhưng chẳng cứ ta phả ân nâng mẹn đại ca mê đại xa khuôn miên bộ phôn hơi hơi tờ dơ bộ phôn môi tiết về đại ca mê ở thế tụ bay chi sợ trai chi phải riêng nâng mình vô sáp quả đói ao ta khang cầm cù sa rư liêng nó kịp bình chết tập cầm thôi chi bập bốn bỏ ra nâng ăn đại ca mê thế ăn đại ca mê pro hết lưu liên bập bốn thế còn nếu sầm rạp không sừng cúng cái ao tầm lại thế à nâng về ở trời à nếu vật tốt không sừng cúng đôi là cù chân hôi lực lang thế ở bục nâng miên tập bục để hay chậm một lộp cầu chậm một lộp cầu này bởi dương này dây không sạc hạ bót về ọt đá chứ bần đá sầm rạp tố bụi thôn á nó không sẵn công nó cái ơi tầm lại khó thôn á bố khuôn chưa ở bốc bà cá và vật khuôn nơi có nông rương cái hai thờ vị sầm hạ lộp hẹ là cổ đủ dân hồi anh vì xong bây ta con ai nhá có thể bố vật khó khăn ông cảm đá dương cất hơi dàng mạch chẳng bán chỉ rương răng không sừng cung cái ao thầm lại thà bị khóc luôn á, mà hốt đo để chọc cốc chọc bún cả nia kia ấy nâng ấy pro lộp hẹn nâng ấy, vì mình kho mình đay nơi cái nông rương cà mê xong rồi cháp con nó vì miền tốt xèn, bởi miền tốt xèn là một vật tư không lộ để cái ao thầm lại, rước đôi chực luôn ấy nâng ấy miền kỳ điệp cà bọc bún ấy hãy sắp đặt luôn anh chỉ xoa mấy giờ bà bôn con anh từ lũ ai kê đang bay bắt đầu ai kê người ta khăn ông sạc hạ bọt nâng nẹ mà bà bật nâng bọt khó thế vì bố đại sao mình bắt đây kê ăn ở nhát bà đặt không sừng cung nấy cứ kê ai tầm lại thà kê điệp cá đang bay ai bà cô phá xa ai dân ai dân dân phá xa nè là tới vì khó không sừng cung hay dân mẹn thà anh ta nâng khăn ông thô ọt khó tới ai dân chê ta bà bật tư đôi thằng anh chỉ ở bốc ra mà nè ớt miên mà phẹt gì phong anh phải vất có cái nông cam cho mua cốn nông sạc hạ bọt ớt đại vẫn nó vì miên tốt xem xe như cất mua cái nông lộ phẹt nó bị chẳng bạch tới nó vì thương ngôn á vì thương ngôn đại vì mình thất lập miên phải đá máu vì bộ phật khôn hạ bày đôi chứ sạch đề ra chán đây vào ớt skol cốn skol mai ấy chẳng tới nó có vừa ớt bàn đây cái nông sẵn cốm những cái ôi tầm lấy thao vì khó được không rừng lộc cả vài triệu chẳng đôi chỉ lộc làng triền được không tì xa thì là nãy ấy chẳng tới không thô và dân cất chi sạc khá bót vọt miền ấy tế chỉ à bắt tức còn rồm triền nụ ấy vẫn là không sẵn cúng cái ao tầm lại dân cất mới ô ta hò tha và sân và lộc chăn bài là nghề vĩnh cái ao tầm lại ta khó thú nó nè sau đó nó phông cái thọt ba nó sẽ tự rương là chăn bài phật sa ấy nâng cơ thể cái ao tầm này tao bị khó ngôn không niệm gì phật phải chuyện phần đòi và lo can lưới cái thao ấp đây từ vịnh anh đang đứng sừng cung cái ao tầm này chứ nó cứ nói ai quan tro được nè ngài anh đang vì đứng không sừng cung để dân thử để dù đại dân luôn nó không sừng cung cái từ dù được không tầm này đằng đại chân bàn nơi cái nông đường sạt tây tiếng mà phải phụ ni sầm rạp khôn cọt bẩm bay khẳng đa ấm cứ thở khuôn ai mình đại ca mê tế bàn tay bỏ rõ nam một bộ vật còn lớn
đôi khi tha niếng nơi cẩm mông miền mai ra xa ở phúc ra xa hơi sờ lanh khni chè môi nằng pro na nâng hay pro nâng cổ và vật kho nằng niêng nâng cái tha bỏ ra nâng đại ca mấy niêng nâng ọt đạt về pro niêng nâng vợ ọt toàn miền bắc đây bởi dương dây sập má ọt toàn miền mà cha huông hai như là xa sầm pho luôn này pro ở phúc mà đái ra xa niêng men tóc nằm bay sầm pho luôn này thế vẫn là kêu nè nâng hành chân bàn tha sầm rạp niêng vợ ọt đạt luôn ấy bên này nhà đất tây trời thật đạt được không bậc cô phẩm bay chìm phục nâng sợ trầy tiếng mà phải phụ nâng miên sợ trầy tị đập bì chứ mô thà chăn tiệm vi sinh này sợ trầy đại rốt tam tần đời thư chì phẹ rì dì rà bà rò rốt tam tớ lúc rú nè rốt tam tớ đầm bây tớ thư chì phẹ rì dì rà bà rò bao sợ trầy nâng á mình men chì phụ phôn rà bà rò thế nẹ đà tây phụ phật tớ mình đại ca mê bọn tay đi nẹt đợt tây của vật tới phất chỉ đại cả mấy bị pro tây gì phổ nghe đây chỉ nói phần sân ba thả dương này dây không thô anh ấy dương này dây không thô sân dương anh toàn này dây không sừng công mê bà dương này dây tam thô nếu nâng anh rốt tư prem priêng tiền bỏ rõ nâng cả prem priêng thả tạ tu niêng nâng giật phư chi phổ phôn mèn mèn hai giờ trời nắng co từ tua tóc bỏ ra nắng phơi chỉ đầy men men tam sẽ đầy bình chặt đai chỉ chăn tẹt vì sẽ nấy nọ không rừng nắng bỏ ra nắng cọt đách miệng nắng cọt miệng ấy đai đây bự liền nắng prem prien chẳng hại niềng nắng miền toàn miền đầy gì nè mình prem còn đòi à nắng vừa là vây vào vây chỉ rốt tới nè vây vào vây chỉ rốt tới ngay à nắng cái thao rốt tam ni ấy chẳng đấy con tai không sừng cùm sưng cống cái ắt ao tầm lại, rừng nắng lực rồi, nơi cái nông cam mà vặt nương vị ắt khó men, bàn tay không sưng cống nương cái thở, bỏ rót bỏ rác ní, ắt khăn sla ấy chẳng thể, cái này, để chết cái nông sưng cống nương cái thằng cái ắt ao tầm lại và lực xung lực lại, nhân chỉ thị đà đã bỏ lục sẽ thấy, sờ lanh nhẹ bùm rờ. Hãy bỏ rốt khỉa tới, bỏ rốt khỉa tới. Đó bỏ rốt khỉa tới, chúng ta hình châm con, bàm chìa, đây bỏ bốn nâng khỉa nâng châm con tới. Nâng khuôn làm bạ, nhưng chẳng miên giờ con mà ôi ta. Giờ con nó mà ôi ta, rương mắt ai đó bỏ. Mà hạ bàn thọc cho là bàn thọc đó nè. Và đó bê nhấn bạ bê chúng ta hiện màu chụp mày ơi ấy. Mà, có giờ con màu. Đời giờ con máu ta từ nãy chạy từ tàm tới cái xu ta chạy ta ấy nhé chạy chạy mùi nát con mà nát ơi nó phải chạy lâu một cái chạy lâu một cái nó tham mình nắng con con mì bột kia nó thay dần nó không mắc kê về đây cái xu nó không mắc kê luôn ai chứ giật thay vậy con của mông sẽ thay hay tư giả lãnh nhẹ bẩm rớ bro sao mày nó đi bà cằn á cứ ta nhẹ bẩm rớ cứ bẩm rớ mà anh bây giờ ta cài bà nế nên dương bà chạy bọn sọc dương ní bà sân mà nhẹ bẩm rớ nâng tư vừa cằn mà có ai kê con lọ là á chì lì chì lá cái lưa câu nói á bà nó sao mày đau mà bà nế nè ọt miến nè ọt miến rước đi chạy chất ấy nè bà chạy chất khôn nở rí cứ ta chạy chặt vừa ca nghi là ô khom prong to su ca pia ta cài ta bầu ngoài sập cốc tìm vót cái lớp chạy chặt nó chạy chặt nó tới lớp khôn nở rí đó mà áo ấy mà chạy chặt nó phân ẩn đi ở chẳng thể ẩn đi nó vằn nạ và cằn nát cứ tao vằn nẹ nẹ bầm rơ cứ cợt máu chi nẹ bầm rơ kì bài mai ư nó chi ta câu nẹ bầm rơ không ta câu nó cợt mà câu nó tới ta nẹ bầm rơ to không đi chẳng mò ấy kia cợt mà nẹ bầm rơ chẳng hay mà kê tay ấy con cầm mông mày đâu con sẽ thấy hay strap từ từ giờ nẹp bầm rơ bỏ rốt từ bàn cháy cho mọi anh chầm tiến đào về câu nó cháy nó ta xong bua ôi ô ô à, bua cho cháy bua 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 về lên miền qua cái xu ta câu mi na nè cái lên qua xu ta câu mi na ấy strap kia ta câu mi bỏ rốt kia tới nó nguyên tham mày nhưng của bà chẳng ăn nước sừng cung cứ kế mình ao tầm lại kế thao bị khó chẳng
ប៉ុន្តែនៅក្នុងសង្គមបើយើងនិយាយក្នុងកម្មបទក្នុងសិលវាអត់ដាច់ពីព្រោះគេព្រមព្រៀងគ្នាត្រឹមត្រូវអីត្រឹមត្រូវហ្នឹងគេថារហូតដល់ពេលខ្លះគេក្រំតែចាប់ដៃគ្នាព្រមព្រៀងគ្នាយើងគិតមើលស្ត្រីជាខ្ញុំបំរើគេស្ត្រីនេះជាខ្ញុំបំរើគេគេទៅលួសមកដើម្បីឲ្យឈប់ធ្វើខ្ញុំបំរើគេហើយយើងមកធ្វើជាប្រពន្ធគេអានេះផ្លូវចិត្តជាធំគូបាទអាហ្នឹងគឺថាវាអត់មានខុសបាទវាអត់មានខុសអីទេប៉ុន្តែរឿងសង្គមក្នុងលោកអាហ្នឹងគឺជារឿងសង្គមដែលយើងត្រូវគិតពិចារណាដែរអាហ្នឹងត្រូវគិតពិចារណារឿងក្នុងសង្គមក៏ថាវាក្នុងធម៌ហ្នឹងវាមិនខុសមិនដាច់វិញប៉ុន្តែសំដីពាក្យនិយាយក្នុងសង្គមហ្នឹងគេមិនឲ្យតម្លៃគេថាយ៉ាងនេះគេថាយ៉ាងនោះគេតែដៀលគេអីចឹងទៅប៉ុន្តែដោយសម័យសង្គមពីដើមគ្រួសារណាមានប្រពន្ធច្រើនគេថាមនុស្សនឹងល្អមានសមត្ថភាពមានអីចឹងទៅគេថាចិញ្ចឹមបានលោកសេដ្ឋីយើងមើលនៅក្នុងរឿងក្នុងអីឬក៏រឿងការវិធូរបណ្ឌិតអីវិធូរបណ្ឌិតដូចប្រពន្ធ 1,000 នាក់អានឹងឬក៏ដូចជាកូវិនតាក់ព្រៀមការនៅពលរដ្ឋអីប្រពន្ធ40នាក់គឺគេអត់ដើមគេឲ្យតម្លៃឥណ្ឌាគេឲ្យតម្លៃអញ្ចឹងហើយដូចជាថាដូចជាមហាកាលអីចឹងកាន់ប្រពន្ធ8ហើយមជ្ឈមកាលប្រពន្ធនោះដល់ទៅ4ហើយដល់ទៅចលកាប្រពន្ធនោះ2អាហ្នឹងគឺតែគេឲ្យតម្លៃអញ្ចឹងសំបីរបស់អិនហ្នឹងក៏ប្រពន្ធ5អញ្ចឹងទៅគេឲ្យតម្លៃអញ្ចឹងគឺថាគេឲ្យតម្លៃថាអ្នកនឹងមានសមត្ថភាពអាហ្នឹងគឺតាមកាលសម័យដែលគេនិយមគេឲ្យតម្លៃទេស្ដេចអីមានមហេសីមានស្នំមានអីច្រើនហ្នឹងគេឲ្យតម្លៃចឹងប៉ុន្តែក្នុងសម័យកាលឥឡូវនេះគឺថាគេមិនឲ្យតម្លៃទេមិនខុសធម៌ខុសវិន័យមិនប៉ុន្តែគេមិនឲ្យតម្លៃនៅក្នុងសង្គមគេឲ្យតម្លៃគេថាអ្នកឯងហ្នឹងវាអញ្ចេះវាអញ្ចោះមិនល្អចេះមិនល្អអញ្ចោះអាហ្នឹងជាសង្គមដែលគេមិនឲ្យតម្លៃចឹងលោកគ្រូណាប៉ុន្តែមិនមែនថាអញ្ចឹងវាខុសទៅតាមធម៌មែនទេក្នុងរឿងលោកគ្រូថានាងបដាចារ្យហ្នឹងឪពុកម្ដាយរៀបចំឲ្យមានគូដណ្ដឹងនឹងដល់ពេលត្រូវរៀបការអីចឹងណាហើយនាងរត់ទៅតាមគេហ្នឹងគឺថានាងហ្នឹងក៏ដាច់បរោះហ្នឹងក៏ដាច់ដែរអាហ្នឹងចឹងដោយហេតុអីដោយសារនាងហ្នឹងមានគូដណ្ដឹងហើយជាសារៈខាបាទជាស្ត្រីដែលមានគេភ្ជាប់ពាក្យហើយឪពុកបើរៀបចំទុកដាក់ឲ្យហើយត្រូវតែដាច់កាមេដោយសារខ្លួនហ្នឹងមានគូដណ្ដឹងហើយហើយខ្លួនហ្នឹងរត់ទៅតាមគេណាអ្វីដែលយើងនិយាយដូចជាឆន្ទវាសន័យអីហ្នឹងគេថាវាអត់តន់មានគូតដឹងអត់តន់មានអីទេតទេទាំងអស់ហ្នឹងហើយប៉ុន្តែបើសិនជាខ្លួនមានគូតដឹងហើយចឹងបានថាអ្នកដែលមានគូតដឹងហើយហ្នឹងជាស្ត្រីហ្នឹងកុំអាងឯងមានសង្សារអីមុននឹងទៅយកប្តីអញទៅដេកមួយគូតដឹងសិនអីប្រយ័ត្ននាងដាច់កាមេណាអកុសលកម្មបត់ហ្នឹងណាមិនតន់រៀបការក៏ដែរឲ្យតែបានគេសួរពុកម្ដាយព្រមព្រៀងសងខាងហើយគឺថាអ្នកនឹងឈ្មោះថាជាសារខាជាស្ត្រីដែលមានគូតណ្ដឹងជាប្រពន្ធគេហើយព្រោះវាមិនគាន់ថាមិនទាន់បានរៀបការអីចឹងណាលោកគ្រូណាបាទអាហ្នឹងវាអញ្ចឹងដែរអាកន្លែងហ្នឹងមានបញ្ហាដែលត្រូវសួរលោកគ្រូតទៀតវាមានចំណុចអញ្ចឹងលោកគ្រូដូចជាមានប្រប្រែនៃជាប់ពាក្យគ្នាតាំងពីនៅក្នុងកមិត្តភក្តិសម្លាញ់គ្នានឹងសម្លាញ់គ្នាពេកទៅស្រាប់តែប្រពន្ធនឹងប្រពន្ធនឹងក៏មានកទៅក៏បានធ្វើកិច្ចសន្យាមួយគ្នាថាប្រសិនបើឯងកូនស្រីយើងកូនប្រុសអានឹងគឺយើងជាប់ពាក្យគ្នាអាដល់បស្រីនឹងស្រីប្រុសនឹងប្រុសអានឹងធ្វើសម្លាញ់ទៅបើថាស្រីនឹងប្រុសគឺជាប់ពាក្យតាំងពីក្នុងពោះឬក៏កើតមកជាកូនងាដឹងស្រីប្រុសហើយជាប់ពាក្យសំគមគ្នាតាំងពីតូចហើយដល់ពេលធំឡើងធំឡើងឪពុកម្ដាយស្លាប់អស់ទៅកូននឹងក៏ធំឡើងនឹងក៏មិនបានដឹងថាអញនឹងក៏ឪពុកម្ដាយទុកដាក់អីជាប់ពាក្យគូដណ្ដឹងណាទេហើយក៏ទៅបានស្ត្រីនឹងក៏ទៅបានបរោះផ្សេងនឹងបរោះនឹងក៏ទៅបានស្ត្រីផ្សេងអីអញ្ចឹងទៅតែក្នុងចំណុចនឹងស្ត្រីដែលមានគូដណ្ដឹងអញ្ចឹងហើយគ្នាមិនដឹងអញ្ចឹងលោកគ្រូអាចប្រព្រឹត្តទៅជារឿងដាច់សិក្ខាបទកាមេអស់លោកគ្រូបាទនៅក្នុងបញ្ហានេះលំបាកឆ្លើយដែរបាទលំបាកគិតដែរព
ีปรูธรรมดาอปุกมาได้นังกูตะปรับท่าก่อนเองเออบามจบปีไอเกี่ยหายไอจังเต๋อนะชีวิตเสรื่องปะไปนี่สกันดีปะไปนี่อันดีตั้งไปได้เมาคือเธอคือเกิดจังสัตย์ไทยนั้นสัตย์ไทยนั้นเรียบจอมตกจังบางคนบางคนใส่เฮ้ยก็เรียบกาไอคนนี้ไอจังเราต้องส่งไปสมัยมหาธรรมคันธีนั้นอายุเติมดอกปีชั้นน้ำเมียนปะปนนั่นนะปะปนก็เรียบจอมไอตามีขมัยมาจังกระไรจังตื่นเรียนวันตื่นเรียนนึกว่าปนไปบ่ายไปยาวๆนะอายุดับปีชั้นนั่นนะมหาธรรมคันธีนั่นไงกาแต่อายุดับปีชั้นนั่นนั่นก็จังวันนะวิลล์บ้านน่ะเสื้อเรื่องปปัยนี่ไปคลายเรื่องปปัยนี่นั่นดีไอ้วิ่งจังนะวิ่งจังไอ้ปปัยนี่นั่นวิ่งจังจังวันถ้ากลายนี่คือถ้ามันดังเห็นชาวไทยทำมาจะนี่แบบโดยเฉพาะตีมวยปกมาได้น้องนี่เรียกจำสัมกุมเปรมเปลี่ยนอาหารปนน่ะคณีนึกว่าอดดังอดดังว่าตามเหตุนึกน้องกรรมบอดนั่นคือเธอเนียงนั่งชั่วโมงเธอเมียนกูสกอให้อันนั้นวิปัญญังนึกรู้นะบ่ยังว่าเหตุตามวินัยขนมกลายนั่นอ่ะปัจจัยบ่ยังทำเนียงนั่นตัวบดก็ขนมกรรมไม่ไอจัดตกทวีเมียนตกตายไอได้สามันดังไอจังนะอันนั้นกันยังไงวันเรื่องกรรมไม่ขยมประกาศได้ขยมก็เธอวินัยตัดได้ไรซาไรซาคลุนมีนปุกมันไอเปลิมเปลียงซ้อมกลมอ่ะหายเปลิมเปลียงอ่ะหายแต่ประสันประกอดปัดไว้เนาะอะไรก็ทอแทนเรื่องบนเทือนวิทวีจังจ้ะเรื่องของบาดดับบ้องก็รู้นะปุกมันไอมันซ้อมกลมบนเทือนหนึ่งเนียงวิทวีนู่นเองบ่ารีบจอมซ้อมกลมไอสอบกรุปกาไอจังตื้อไอบนเทือนดินโซดจอบไอการนักเรียบกาไอยังคนหนึ่งจอบปีบจอบปันดาไปขังกรอยมาติดสราบแต่โกลคางบนเทือนนกัดเวละโคลนกรอกิปไรปีเวงกิปไรปีเวงปะได้บอลนั่งได้ขังใส่ปะได้ปีเต๋ออ่อนเด้ออ่อนเพิ่มเนี่ยแล้วขึ้นปะได้ปีอ่ะเห็นไหมได้ทางปรองนั่งกระทั่งยืนอ่อนไอไหมบอกเก็บปลายปีไอ้ยังในตรอมเตอร์ไหมป้านี่เกิดกูตั้งไว้ไม่มาไหมกูจะดังหนึ่งป้านะเยอะไอ้คางปลอนี่ก็เพิ่มเปลี่ยนตาบอกเก็บปลายไอ้ก็ปลายเต้นั่นปลายเดลอ้อนนั่นปลายเยอะปลายงอเต้ป้านะขนมเรืองบนเถื่อนก็สอดได้นะหนึ่งวิถีงอป้านะขนมเรืองนั่นนะทั้งเรื่องกี่เลยเนี่ยมาไอ้จำนวนมือที่เราครูโดยที่ข้างอรบสตรีบรอไอ้นั้นคือโดยที่จะบอกจะบอกอะไรเงี้ยใหญ่ติดตัวครูไอ้แต่ผมสมัครกิมินกติการเวียงเพริยนสวามัยกิธาแล้วยืนโจมมาดอกเตะยืนจีบได้แบบปนหมดขี้ปั้นตาเชิงบีบเตะเต้ยยืนเลยห่วงหายขี้ให้เชิงสตรีนั้นเต้ยสัมพบมวยบรอหน้าบรอนั้นสัมพบมวยสตรีนะอันนั้นสัมพบเธอเธอเต้ยปั้นตาโจมมาดอกเตะอันนั้นคือจีบได้แบบปนจำนวนนั้นยังไม่ถึงรู้เปอร์เซ็นต์มาสตรีนั้นคือเจนเตอร์ที่สมพบมวยบรอฟเซย์นี่นั่งอายประพฤติขนมเรื่องการเมย์นั่งนั่งไงเรื่องการจังเลยครูบ้างเรื่องจะบุกจะบอลดีนะชีวิตเซคือผู้อรบหนึ่งมั้งบนสระอรบฉบับวิเยคือท่าได้ขาคาประพฤติขนมมัชชาจ้าสำหรับเมย์สไลด์ได้ชีอันนี้เตะชนนะอันนี้เตจุนไอ้จังใดไอ้ฉบับเก๋จับไปยุดอปมใบชั่งน้ำเต๋อไม่เออนั่งอดมินสุดห่วงไฮระสายเต๋กกรุบกาหายกจังตัดเด็กเมื่อนากบานนะฉบับเก๋จังไฮไม่เออก็ห่วงไฮตามนั่งได้จังเมื่อตัดดูจับโบจับบอจังเต๋อไอระตัวตัดได้กำไม่ได้อดเมียนนั่นนั่งตะบงละครูนะปั้นสำนูเลยละครูสูเนี่ยน่ะจะบับจังจังดีไม่เต้มาดีจะวัดนี่สินะมาดูจุดบุกจุดบอลละล่ะเรื่องโลภะนั่งยังกึศไปจังบาลในปู่นั่งเปรคละโกนปรามให้ตอนอยู่จักรีมตอนมาเรียบกาที่นะตอนเรียบกาที่น่ะเปรคละโกนปรามให้นั่งท่าไม่ยอมตอนเรียบกาก็ถ้าเกิดในสิงกอลฮอตสิงกอลก็ได้ปั้นโกนเมียนมันปรามไงไฟชอลด์แรนในยังได้โกนปรามไงปั้นน่ะอัตตาเรียบกามาปิ่มตอนโยจัดนี้จำโยจัดนี้ไปเรียบกาจำ
คือจะบอกจะบอกจังสระเกอรอบบินจังเป๊ะละปัญหาเรื่องกติกานี่ลูกครูสู้ไปเรื่องกติกาในโจเตี้ยชุดใดปนหนึ่งนี้เจงกระเตี้ยอัดใดปนหนึ่งนี้เด้อันนั้นวิจังกติกาเยอะก็ได้โจเตี้ยใดปนนี้จังว่าสันบานในขนมเตี้ยนั่งเลี้ยงนั่งแบบวัดเขาขนมจมูกนั่งแบบรอดตีหายแบบรอดตีหมดได้ดอกเตี้ยอันนั้นเขาฮะยังลูกครูมาลูกครูบ่ได้ว่าสันหมดได้แค่เตี้ยนั่งอัดเขาฮะอันนั้นก็ยังมาวิวินิจฉัยมาไปยังด่ากติกาจังได้เลยบ่ดักกติกาจังเรียนทูได้ก็ครูทูถ้าวิอดไอ้ฝันจังนิมสูได้ไอ้ดูจบบกจบบอลเวยนะบ่ดูสัตว์เทียดได้ไอ้เจ้าครูท่าจบบกจบบอลเจ้ามนุษย์ในกระดองอุตระกระดทวีปครูได้เมียนการมนุษย์ห่วงหายขณีเนาะได้ประพจน์คืออาเมียนการประชานในเตไอ้จูบขณีเต้ก็เชื่อไปได้ประพจน์เต้ให้เจงไปนั่นเต้ก็เต้ลูกครูท่าจังมั่งบ้านบนในขนมอดดอกราดที่มนุษย์มีสารพรามนั่งอ่ะนั่งทำมาเยี่ยมระบบเนี่ยดอกราดที่คือสารพรามมั่งคือทำสารพรามมั่งได้แต่ให้เนี่ยได้สลับที่ดอกราดที่เตียงกับการทำตาบัดนั่งฉันคือท้าวอดมีนได้กรรมเมตได้ไอ้กิจยุลโทนั่งสลายใจฉบับบอกเกินนั่งไปแบบวัดแต่ขนมทำมาเยี่ยได้วิอัดจะบงจะบอลได้รบยังเต้ปัญหาจังใหญ่ท่าอาเปรตกิจูปนี้คือจีประเดี๋ยวปนเปรตเจงมีขณีตั้งกิเลห่วงหายจังเต้เจ้าไปเลยเลี้ยขณีหายไปอ่อนฮะบ้านนั่นไปเลยเลี้ยขณีอันนั้นยังท่าสกัดเลยเลี้ยวิ่งแม่นตัวแต่ยังโดยฉบับสกุลยืงแต่ก็หายท่าการได้จากปีคือตอนนั้นเปรตยังเปรมเปลี่ยนจอมีได้ประดับมีได้ในคมหรือก็ท่ายังเต้ตลาดกาดำใบกีเจงใดกาปากกาถ้าเล่นจิบได้แบบปนในยังอะนะปนในครองทอดจังนี่เอาแต่เพิ่มเปลี่ยนคนนี้ถ้าใบคนนี้ให้แกใบคนนี้จังกว่าสันบันเดอร์ดอกราดฟีไปจูบคนนี้จิบได้แบบปนคนนี้หายสาบแต่เกย์รู้จักกระดาษยังใบคนนี้ชอบจิบได้ปนนะเอาไปชอบน้องไงพี่แม่ไอเจ็ดยอดนี่ยังนั่งวุ่นวัดเฉยมวยนั่นนะไอได้กาเมย์ไม่ไปยังเล่นคนนี้บ้าละครูบ้านนั่นไงอ่าแล้วเจ้าละครูงี้มาดูสังคมปัจจุบันว่าอ่าแล้วน้องบุกโบเมนเทนเรื่องสไลส์สโลไลน์สไลส์ชิมวยขณีหายบอร์ร์สไลน์บอร์ร์ชิมวยขณีตั้งจุดน้อยนั้นยังไม่ดูกรูสไลส์มุชิมวยสไลส์นั่งคือท่าสไลน์ขณีเมนเทนหมอนะให้บอร์ร์มวยบอร์ร์นั่งก็แบบพัดตื้อสไลน์ขณีเยอะตื้อไปอัดได้กามไปเต้ปนันนี้ก็หายดาวิสเมะโลเพะให้เรื่องนั้นโลเพะวิมันสมาวิจับโบวิจับบอลนั่นในขนมอร่อยมั้งนะบ้าครูธรรมดามือพร้อมมีนมือใส่ใจรำได้ใจวิสพีกีรำหนึ่งคนนี้นะอันนี้วิมาสพีกีรำคนนี้แล้ววิจมไหลตรองในทางสตรีคราธาขยมอัดเจสหลังหรองเจสหลังใส่เอาปุ๊บมันได้ตกได้เอาบานแต่วิใบชั้นน้ำอ้อนนั่งแต่เลยแหละคนนี้ถ้าอัดเจสหลังมนุษย์พร้อมยามไหมสหลังทำมนุษย์ใส่ให้มนุษย์พร้อมโดยคนนี้อัดเจสหลังใส่เลยสหลังจะพร้อมโดยคนนี้นั่นไงมีนเคยเมื่อเช้าเหมือนเต้นมีนเคยป้าโอนมูลนึกกับปุงสาวนึกรีบกาให้บานก้อนมุ้ยปลายรถบัดทำไมมันปลายรถอัดใจสลายนึกใส่ได้ใจสลายเปล่าหยองอันนั้นวิโตขนมโลเพะละครูวิโตในขนมเรื่องโลเพะปนได้ยังเอามาวินิจัยโตได้ในขนมกรรมบอดนี่ว่าอดเมียนเว้นปนได้วิโนคือทอมนะอากุศลในการล้างละครูวิจิอากุศลละการล้างด้วยเมียนโลเพะจมูกโมหะในจมูกเลยไอ้ประวัติพร้อมพร้อมใส่ใส่ไอ้ก็ได้วันไหนเรื่องนั้นวิจิโลเพะดูจากนี่กรันได้วิ่งมาประวัติเต้ขนงเรื่องกรรมบอดวิ่งยังไงนะมาครูวิ่งมาประวัติเต้ขนงเรื่องกรรมบอดวิ่งมาประวัติเต้ขนงเรื่องการได้กรรมไอ้ฝันนักขนงสังคมนึกเกี่ยอัดเอาจำไรไอ้จำไรครูอันนั้นเรื่องข้อหมองเรื่องข้อขนงสังคมนี่วัวประเด็นอันนะเจ้าหลังเรื่องมวยตีลูกครูชอบเตะโต้เฉยมวยนั่งอักเก็ตมาในยวัดทอดยืนในเยมพีสตรีมไฟปุ๋ยจ้าตาไอเปียปอนไอจมูกนั่งสัตย์เตระชานอ่อนประสันว่าสัตย์เตระชานนั่งอ่ะโอ้มาละสัตย์เตระชานงี้แต่จ่อไอเบียเมียนอาชโมนั่งเบียห่วงหายไอยืนตะแบบพัดจมูกนั่งอาญีนั่งอ่ะตาวิโจตะขนมเรื่องกาเมสคาบอนนั่งอ่อนขนมเรื่องนั่งยืนนึกเคยเรื่องมุ้ยปนันนุเนียงนั่งเกิดเนียงนั่งจีเนียงเนี่ยជាស្ត្រីនេះទេហើយដល់ពេលជាស្ត្រីនេះអញ្ចឹង
đại sa tại bậc bậy đa khôn chỉ sạch nị nâng bàn lược ai bà địa chi nâng ai thì cống bề riêng là say đại bàn chui chỉ vật bỏ ong nô pro sạch nị nâng im mực luôn thôi chỉ pu luôn ở rơ si ni si nô tới sao tại mình rơ đành vãi có bà địa chi nâng tật khọt mà nói vậy chẳng bàn pu nâng chành tới cặp bất pu nâng chỉ nị cờ địa chứ bận này nên vật khôn chỉ sạch pu làm bậy cầm oai kịp play kịp pha ơi chứ lần kêu nè ba là kêu hãy đáp về tới gặp bạn đằng côn rương nâng cờ lược côn cầm mông chỉ nị nâng vật ơi mực ơi prari chi này anh lược ai mà nu lược ai mà nu lược ai mà nu anh nói cái làm nu giờ sạch để chán nè ba vẫn là thầm mà chết ba mà nu pro dương tới giờ sạch để chán và bạn cài cổ mất cổ nâng mà nu tại bờ sân ba mà nu pro bờ sân ba sạch nị pro mà giờ mà nu say dương cài cổ mất nị được vậy nị được vậy ai anh nói cái giờ mà nu pro chứ không chân sẻ nó tiền giờ ở được ba để tiền giờ ở được ngọc ba chân bàn dân cất mơ ta cố cái nào cái đắc ra ta cố họ ấy cái mình ta cố hàng mai cái cất tam sẻ nó nghe bữa nào lục ru miêu mà sa chân nhung bàn buông chọn tí nhung cho để riêng chun chiết Africa bài khăm ai sọ để nhanh mình sọ school nè bỏ ro chun chiết khăm ai nó vô sập tray chun chiết sọ bài sọ cao côn móc khăm ai mỏng hơi đọc pe sập tray nó khăm ai tới vô bỏ rõ xó cao món là con không hả pro vi bầu chẳng đầy đầm bòn nâng chẳng anh ấy cả hai đường tạ là thàn chung bình đôi đầm bòn đàm chơ để dân đầm này chật tức vì lụt lo xó lo kêu chơi dân lắc đâu nữa hai dân giờ từng đầm bòn này đầm cả lại hụt hai nhà chơ nâng với cổ không ai việc kêu với cái nhọn nhân tân chẳng đầy xa phu đầm bòn phong tạ là thàn phong ti tăng bóng cả lại phong tới anh ấy với tân chẳng đầy anh đang vì chỉ à vậy để vì miền tây cho bọn này phong à sai cái này phần bây giờ vậy tới sen bọn đang khang chẳng mong mà vậy thì tới đó bị tiền cướp chẳng mong bà và lấy ní dây rừng nè nè đa về ban pha mây chỉ mà nô nơi bền mùi nắng sáp tại từ cả xa ớt chiên là mấy thế à buôn phần lật đây vì hai lần tật nắng nè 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 niêng liệt nâng đời xa khôn ấy thăm mà đá mà nuôi dưỡng miên chết mà khỉ khôn chỉ sạch nè tay sạch lạnh bỏ ra chỉ nè rứ cỏ sạch đầy miên bụi bùng đầy khôn nè sạch từ prap vào đây thằng khôn từ lên ấy từ nay từ non tới chút mất luôn bắt bắp vừa tới chỉ con pu tu mũi từ đây say cam chỉ ngồi à pro nè nó à từ pro à pu vào lết nè nè thật sao ca mà phù vật lớn nữa bất hợp đây cái lúc này giờ ngô ngô nè cái vùng nơi á hãy đập vào đi chí lúc chơi mồn để cho mấy niêng nơi tớ nạp bắt dù mấy mấy lập bài kẻ này cái phải chà ná sốt sạch mồn về chia tớ khơi khơi cái vùng ta đây sạch cam cho môi à phù vật lớn nữa đó phải ngược màu vĩnh mà đó cần bọt tục dẹp bà đó mà đó dùm phương phương nhờ mình lúc bỏ gió anh vào đây ngay tới đây mình buồn mình lúc bỏ gió vay na này mà nó vay vay khoảng mà chư vía vì mất đây rất là prap ơ vía prap và bốc ôi bà bay đà xâm lãnh bà bay đà anh vay khi nhóm đó là nè khơi nhé xa nam cho mà hay khi mà rớt mà với nhé thằng tổng chôm anh không bằng lượt cầu nói ở lâu mà vay cầu này bơ xe nà nị tầng ngon nắng ta phù ấy nhá nị mất luôn phơi chỉ phù thông thông luôn tớ không có đi đầm nạn nắng ấy phù phù ở ngọp xa đạch nắng thầy đó về phù a xe nà nắng vì nị mất luôn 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 tớ đo mọt phía nắng vì đi phù hết ra tầng dây kìa dây mùi mà hề xây xây mà hề xây xuống chạp bóng cho bà niên mà chạy tớ nám ăn thiết mì lập bò giỏ ai gì vào đây vì sọc sọc vì sọc chật ở nhà tới đi mực luôn từ phù vật lật đây mua phù vật lật vay về đó nó bị bọt mình đang cho nó vay về nhà đấy à lấy đang bị rớt từ nhà đấy đa phần gia nhà phụ địa phụ này bị lư lư giờ rồi nâng từ cặp tu đó và bay đa về sạch đường mình từ đó thì mệt tới thằng từ lọt từ vinh vọng ơi cảm phật từ men sạch đường khó tới cồn vọng khó thấy cồn anh thấy bởi vì mình đang kê khăm sấy ở đây vì nơi đường mồ là vì nơi mất khôn vì tại đây mua phù phật lật ô vì chăng ấy mà nó thầm mà chương thay em tiệt á đấy mà thương chăng
ពួកគេឃើញតែខ្លួនឯងវាខុសធ្ងន់ណាចង់សម្លាប់មនុស្សល្អណាហ្នឹងអញ្ចឹងបានជាយើងក្រោយមកទៅជួបតំណាត់ជួបអញ្ចឹងទៅក៏សុំទោសសុំអីហើយក៏បង្រៀនវិជ្ជារិទ្ធថាវិជ្ជានេះមុនអាគមគេថានេះប៉កែណាស់បើចង់ស្ដាប់ឮសម្លេងសັດសម្លេងណាយាយដឹងនឹងអានឹងបកប្រែដោយអូតូស្វ័យប្រវត្តិហើយតែនិយាយប៉ុណ្ណាហាមបង្រៀនគេតែបង្រៀនងាប់ខ្លួនឯង ຈັ່ງບານສະດາຍນິກະຣິດນັ້ນປະຣຽນວິຊີນັ້ນດອລປະຣຽນຊີນັ້ນປະຣຽນຊີນັ້ນກໍເຈັດມຸນວິຊີນັ້ນສົມໄປຕໍ່ລວຍວິຍັຍຄືກໍເລືອນາຍັຍຄືກໍເລືອນະສດັບບານຂອງເຈັດບໍ່ປແປພິສາໂດຍໄຟປະຫວັດໄດ້ສາມຸນວິຊີນັ້ນຈັ່ງຍັງຍັງຍັງຕະຫຼອບມາເຄີຍນຽງນະບໍ່ຍັງຕາມດຳເນີນນັ້ນກໍຖ້ານຽງນັ້ນດາຍກາແມ່ວ່າເລື່ອງອີ່ມັນດາຍກາແມ່ວ່າມີປະໄດຍັງງົງໂງປັ້ນລະເ
tới bộ phật khó không sát tê rạch chạt nghi yêu tò hò chẳng cho ê mày tới chết là kru nè chấm nói trăng nè à đang dân cù bị phịa giằng mách nó cho à lấy tôi vào với tôi chuyện niêng niêng mô lịch ca là kru bà niêng mô lịch ca là tao bộ phật đại ca mày đang đại ca mày ở đâu đại vấn đề nó không đại đứng đại xa đại xa niêng niêng ở đây niêng miền bắc đây hãy bỏ phật chầm mũi nâng sờ nọ nâng chỉ sát tây rạch chàn bị pro niêng miền bắc đây niêng nâng miền bắc đây cứ bảy chiếc bảy sen tì cao sao là ngài chứ nó không chầm nói nâng cứ mình ban thì dây đại mục tha bẹ pon để riêng mình nuông nâng mình nuông là cái đó nào ế cái lại nè cứ tha niêng nâng ấy cứ tha miền bắc đây đại bắc đây nâng cứ kia mình nuông hiền vậy chắc là cái này chậm nói nên cái ra việc đôi chị ở miền đại khát thà to tại menu thế vì pro dương mơ đôi chuyện cần ở đây ấy cả đại phật phàm phu sát này dương cả tới chỉ sát cần ở đây cần nó pro chăn tẹt cần nó hay niềng chăn tẹt cần ở đây nếu cứ ta phải chia bánh sầm lấp ra xoa mây luôn hay chăng giờ niềng phơi chi và bốn đó hay sát cần nói chứ sát đề ra chàn hả? Mấy nó là cửu? Cần nói đề ra chàn nên nó cứ chứ sát đề ra chàn. Hay chẳng bán dân thứ chi bộ phần. Ê, lại nâng viên chai mà chê. À, nâng cơ thà. Đại chứ đừng, đại chứ mấy nhóm đôi ở chứ bà đấy lại nâng. Rương mô tiết là cửu, rương phê gì đôi thà chô ta không một tốp ngát á. Việc bật tốp nó vừa ngỏ ngực chân tớ bật đây nâng át men chỉ bật buồn thì hay bật buồn nâng có mình men bỏ rõ nâng chỉ bật đây đài bật đây đập bê chô tờ kê nâng chả lõm kìa tha chỉ bật đây bật buồn kìa à. Mà hãy cả prôm riêng kìa cả bộ phật tớ nâng rưu mê thôn chân tớ hay bộ phật nâng cứ prôm riêng kìa tớ ngọt nâng hay kết thẳng bật đây anh hay càng bỏ rõ kết thẳng bật buồn anh đọc bê lưu xoang là máu sắp tay mến á à, nâng sắp tay nâng mau bị ná bà rõ nâng mau bị ná cứ nẹp xế ta phở vật ta có nâng rương ca mê ở lực rùi đại đại ca mê chúng thật đại chá có khó chứ đại chá đăng ở đây mà đăng ở đây anh đăng ở pro ca và cam chê tà na dưỡng phở vật đâm bay sai mê thôn là thòm nâng ngài anh đang cứu lực rùi bà lực rùi bà vì pro vì chặt dương về miền ha vì sạ chặt tất cả nóng nè chặt dương chọn của vật cam nóng miền ha miền bỏ rõ nóng chia rõm miền giật tay chia rõm con ăn dương nó vừa đăng tha dương sma nập đây vừa phồn dương ao tai dương cất mở ăn buồn miền nó cứ chi à kẹm mình giờ vật thổ mền vì pro chi vừa phồn ghế hai chặt nó chăm sai mền chặt nó sai mền hai chia dìa mền hai nhăng mẹ nâng mẹ ai to tiền à lời tham mày khiếm thân ở tại đại ca mà bây giờ như vậy tốt với ai chỉ áp sa và chỉ ai vì tốt tại chỉ chẳng á và miền tốt tại chưa trả đấy tại âm bánh bánh ní miền bồ đào sa còn khò chùa máu còn xôm được kêu bình chè thả tá à ca để miếng đây một quân riêng luôn son khang thấy sao phải đôi chuyện snap snap với tớ miếng ca phạc đồ được kêu à một quân nhóm từ đây mỗi sầm lại ai đây quân sầm lại ai mà đây một nhóm mà giúp ấy mà ta chậm nói nó có một vật đây chỉ cam mê chẳng mấy được không cù được vì vì ở đại cam mê đấy chậm nói đó là đại cam mê đấy phần tai mua thời miền tô sầm rạp không lô để kê tết điên bất phơm riêng anh nhát ở khi tôi vừa mới đại cam mê được rồi
vì ở đây lấy huông hay vì ở miền huông hay được rồi bà vụ bà cô loại khi từ vùng chấm móc am prem liên khi trầm trớ nữa bà là rồi bà vì ở đại ca mê tế phân tài thả miền miền tô khổng lồ lộ hẹ năng cả đời hết câu miền tô khổng lồ đấy vì ở lọ vì ở lọ trăng nắng nè bà là rồi nè bà dân ao viên này chạy tại đại ca mê đại mình bán với dân ở huông hay vợ vì dân chọc cả thả lên còn anh ơi anh ao bà phân tài hay nhảy giờ đấy đôi chi provision đó ai nhưng mà tri tự ta chua chua chăng của thôi chăng bạn ta chua chua nó sẽ cả tiền về nhưng mất đấy nè cái ta dương lên và căn hai chi và phun dương ao tới nó cứ đầm bay ao phơi chi và phun kia này chăng ban chỉ niên niên dạ sau từ liệp phong pin được pin được ban sau này prà hòn tây từ liệp bọn đầm bay về nó pin bô tháp bô bớt bọn đôi chìm ran khiêm bà ông tròn tại bà ông ơi khiêm bà ông tự phứ chỉ phải là gì nét đầu tay rob sen câu để chết đã rob mình bàn tại khiêm bà ông anh mình tại tu mình nói chỉ muốn ông bà ông thế bà ông bàn ơi khiêm bà ông phứ chỉ ti say là bỏ kê rob sen câu để chết đã rob mình bàn tại khiêm bà ông mình bàn tu mình nói thế pru tại khiêm bà ông kết thả bà ông trôm một bình trôm bầm rón bà ông quật na nó sập về nhiều tự nhiên đôi khi bà ông thọp ai niên giờ sau từ địa phương pi từ nét đất tây đến nơi không chia chỉ vật nơi chia bộ san bên trâm từ nơi không cầm na chỉ niên mà tri đấy cho ông chia mà hơi đào rọp mình bán nó hãy xu thần niên nâng pi đất tây nơi chỉ ngôi bà rọp đất tây từ giờ kia chỉ đây coi nâng xu từ miền đại ca mê đấy ở thế đại sa sầm hoa nâng bán bà cô loại kỳ hỏi anh nức chặt tục được thông tiền ba là mấy bộ phật đàm bồ tát được rồi nè anh nức rửa nó để dân từ kịch bị chán hà bà chân còn đang cho lấy dân bài tu tập sập để bài chìm đẹp chun bị buộc không đường cam mê sắc hạ bọt nấy dân viên này chay từ tam thô của miến dân viên này chay từ tam sừng cung của miến đại cung sừng cung kia mình ao tầm lái con vợ khó thò à về class bị khó thố vận tải sừng cung kia ao tầm lái nấy để dân từ kịch bà เปียธาเปรมเปลี่ยนนั้นคือจะกาพชอบเปียโนไอธรรมดาปไปในสกมายยืงประสันบาตรมตาในใจจีมอดกิมจับตกทาจีเรื่องกิจการงี้เมนเตนเลยจะลึกเลยจันหูนะได้กิจการงี้เมนเตนถูกใบถักเมนตัวโต้ปนกับเปรมเปลี่ยนซ้อมคุ้มชอบเปียตรมตื้อตั้งไปโต้เปียจึงจีนไอจังตื้อเอาตัวจีกู้ตันตั้งตัวจีไอ้หนังคลีนั่งอ่ะนั่งอ่ะได้เชื่อมประกาศนักเชื่อมเลือกหลังถ้าประสันประกอบนั่งทมทมตัววิอัดสลายคลีเต้หายสลายแต่ปุกมาได้ตั้งปีนั่งก่อนกับบ้านเปลี่ยนเปลี่ยนนี่ถ้าเอาประกอบยังอัดสลายนี่เต้เอาไปเยอะไปได้ดีนึงนู่นเต้อันนั้นอัดไอเต้ยันครูนะวิอัดมีไอเต้โปรดได้ซาเต้จ้าจ้านั่งบ้านได้จำนองนั่งให้ก็บ้านได้จำนองนั่งให้รู้ตัวท่าดาวไปจ่าเต๋อกอดเลงควอลควายก็ยังดังไงยังดังโดกอดคอนับซ้อมกุมไปดามนั่งกอดคอนยัยตกจังไม่ประหลาดเลงมีนควอลควายเรื่องนั่งให้กระทำเลงห่วงให้เลงไอ้ได้แล้วเวียทมทมมีอาเจสไลน์คนนี้ได้ไปจังบานไอ้กับบานเต๋ออันนั้นเวียอดมีนชอบเตะเปะปอในเต๋อจังตะกาจิมวยปะได้เตี๋ยจังไอ้ตีดนักก็ว่าอดไอ้เดย์ปนใต้จมน้อยจะจำประกาศนาเขียนในใจนั่งกระทำบ้านเพิ่มเปลี่ยนคนนี้เหม็นเต็นดอกโหดดอกดอกอัดเมียนบ้านดอกปีดอกไอ้สมใจไอ้จมูกคนนี้เต้รีบจบปีไอ้ตรมตรึงจังเราดอกปีเวียอัดสลายคนนี้ปนไม่เออนึกอ่ะไม่เออนึกกอดอัดบ้านชอบเตะกอดนู้นแต่ถ้าอะไรอันย่อยอะไรนึกถือแต่บ้านคนนี้จังเลยย้อนเลยก็รู้นะเสียแต่มีใส่นึกรถตัวเยอะมวยตัวเออเพราะนึกว่าอัดเป็นจัตยาเสกอะไรนั่งได้บินลำบากไปปรุงเลี้ยงชีมนุษย์ได้เมียนกูตัดดังหายได้ชีสารคานี่อันนั้นคือสำคัญพอดกลายนั่งได้ยังตัดดังไปยังปานจุลปีใหญ่จะง่ายยังตั้งใจมามาไปมาใครจะเอ้ยเว้ยก่อนวันสลายนี้ได้อาบซ้อมกูมีขมีนั่งใบเยอะอย่าใส่กาได้เออมันได้ตัวนะรวยกี่บาทนะมันจังอันนั้นคือได้ยังยุลหรือกระนองเรื่องสขาบอดเรื่องทูเรื่องวินัยนั่งวิ่งจังให้มันครบไปไหมอาแก่มันได้ยาบัดอาแก่มันได้ยาบัดเท่าสตรีมีนเกี่ยงไงปรุงเนียงนั้นมีนกูดันดังครบปะตั้งแต่ครบตั้งปูนยังไงปรุงเนียงมีนกูดันดัง
À, lâu ta hoa tha đôi ba chạm bò nâng chồng. Cái riêng rùi cho hai cái châu ta sẽ đầy tình thân. Ở bụng mặt đài nâng có thả lược ai kì hai. Bụng mặt đài nâng có lược ai kì hai. Ai gà hai chân tư bơm priêng ấy. Sẽ tình liêng nâng vô ớt sẽ lãnh à cu tình thân. Thế vì lớp tư sẽ lãnh á xong xa vì à nà nọ. Vì mình boyfriend vì ấy chân tư. Sẽ ta vì tư chua chua chú mùi à boyfriend vì nó đó. Văn nó cảm phất. Khuôn ai nâng mà đái ban lược ai kì hỏi. Nhớ nó cổ đó. Hai khuôn có miên cu tình thắng nâng trâu châu rôn ca nâng quên khẳng mộc nâng hỏi. Tại khuôn ban thật đi chỉ mùi boyfriend. À nâng mệch. Nâng đại ca mê á. Đại ca mê phật bà gọt á. À nâng bộ khuôn chỉ xa ra khát đạch nâng cực đạch niêng nâng cực đạch. À bó nâng cực đạch đẻ. À nâng chẳng á nè. Và hay chết phải chọc và mình phải chọc thay nó côn tịch. Bà mình thay nó cốn, ọt mình lôi xài thoa thế nào. Ất dì xài lục rù tí tiết à. Mùi tiết à. Mùi tiết à chẳng bà. Lục rù bàn lơ ông bì ông buôn. Ông bánh mạnh nâng cư xong khả ná. Rừng mẹ kế nà mẹ kèo phải đại bà thật nàng. Cư ca nhăng mẹ nâng đỏ gì à. Bà chọ bọt nâng cư phân ai khang ở rộp nâng kê chô chất pra à ca chụ mọt ní. Bà. Nâng cà ra múc cả mẹ nâng múc cả mẹ nâng tổ lục ní. Rứ có à vai chở mẹ chỉ mui vai chở mẹ rồi còn múc mẹ chỉ mui vai chở mẹ nâng ta ai prop prop tới nâng con ông bịa đà mẹ kê đà mẹ kẹp bà đẻ tê và sân bà múc cả mẹ nâng múc cả mẹ ạt tê anh nâng ạt tê là kêu nè pro dương miền miền ai cả xa rồi có phò tang ba nâng phò tay bị đọt rừng múc cả mẹ nâng múc cả mẹ nâng lực lên giờ múc cả mẹ nâng từ lên chỉ mui lần ấy nọ anh nâng bàn việc đại chứng là kêu nè tại bà sân bà mốc cả mẹ nâng mốc cả mẹ ọt thề. Bà ọt chị đại chị ấy thì không cảm mê thề vì bố. À nó cứ dây này dây chọc chạy tớn chỉ mùi mốc cả mẹ hơi. Phật Phật tới chỉ mùi nâng rừng lưng rừng ấy to tạ tiệt. Chẳng lực rồi nè. Bà bà mọt nâng mọt bớt một chỗ nâng nâng ấy thề bà. Bà dương này dây không xuân cúng cái ôi tầm lại thật trâu chẳng nè. Bàn tay xâm rạp. Nơi khốn nông bệnh vị này chọc thẹt tương chỉ mùi nâng chọc mặt đáy. Đói xâm co tha chi mặt đáy. Chỉ kê hát ni sẽ tạ. Xâm co tha chi mặt đáy. Mình miên chất và vật tư nơi khốn nông rương ca tiếp ổng ai cài rồi bó sở trây khốn nông cài xong rồi kê. Tụi bây chi xâm co tha chi mặt đáy chẳng trừ à bạch tổ cọt. Chẳng lục ta ná, tầm mến ná. Tới là bắt được cột. Nó không có người bị nây nâng chẳng đây bố. Mà đáy gọi là chi à nà mà mùi. Rồi bó đáy chi à nà mà nâng xong bây tới rồi bó sợ trây. Đôi chứ bây chương sợ trây. Ai sợ trây khao sợ trây ấy nâng. Lúc miên chất chong từ bác ấy cho anh ấy chẳng tới. Tới là bắt được cột đấy. Hai vợ sân và lúc chạp ôn sợi chạp bông sợi rư cậu thả. Chạp mà đáy chi sợ trây nâng đáy. Vô là chi mà đáy. Vì chi bộ phê tới là bắt được cột. Nâng không bị nây nâng bình dân. Và nó không sẵn cung là ai tầm lấy thật lỗ à nó rừng không sẵn cung chẳng tư. Và nó không rừng bị nấy miên và phết chạy bạch tụ cọt bà. Bà. Chẳng có con lực rưu nâng xong chùm lệ bia xong bia tiền. Bà ạ cân bà bà. Miên là cái đông Atakatha sa mòn tạp bà sa tì ca này dây bì mà đai luôn tức ấy nô. Thì khẩu nó có bay bọc xài tư ai mà đai chạp. Ây chẳng mau, mình chọc bay chọc ao lược mực tê. Bố thà mặt đáy chi sạch trây nâng. Rập thà chi rập bọt đây mình cố chọc phong đáy. Tay vào sân và lột chọc lược bổng rơ. Đây xâm co thà chi mặt đáy vì chi. Phở phê rập bát tực cọt. Nâng ấy dừng kịch chân tư rừng à bát tực cọt nâng bà nè. Xâm ngay à bát thông thông chân nâng nâng có miên trơ ơn tự đáy. Chân nâng cừu nè. Vì bà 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 sao về mẹ quá chở mẹ ấy giang na ấy bà rót nó có một phật tới cái nông rừng rút tóc ta nâng mà là càng nâng ấy ta một phật tới nâng đại cái nông rừng áp ra mà chả được dẻo được cái đồ bạc lại nâng anh nâng ổn
ăn miên đại thế và nực nồng rương vạch cho mẹ cái đây phi mẹ cái đây à mẹ tiền xàm sập nâng và ăn miên lúc đó nè và còn thao vào sân mà bị khâu luôn sai trắng hai miên bầm non nực nồng cà sai cam hai đây mình miên bầm non nực nồng rương cay nhăn tức ăn sợ chế anh chỉ vào phết tôi cọt tôi với nhau lúc đó nè tại vào sân bầm non là bên nhăn sập cả về sát thế à nâng rương sang kia thì sẹp sẹp nâng rương sang kia thì sẹp sẹp nè anh nó bây giờ này tích lưu chân lô cái tinh anh nó mau mẹ này con mẹ nó bà riêng này tới chân này anh nó dạy cái nó bị nây chạy chấp bắp bị nây dân dạy cho bị nây anh nó dân dạy chân á nè anh nó đưa bị nây vẫn bà sân chỉ dương chi bà ra ấy bà vật nâng chân có bà ọt miền đạch khá mê đạch ấy bà vì chỉ rương rụp sập bạc này mật ấy bà tha nó còn thô về khói lô phẹ nó lô cổ ơi đã lô phẹ ná rừng ta lô phía vì chị ạ có xò lại rừng lô phía nó vì một con nó bị một cái trong cầm một bát với cái trong nó rừng ạ có xò lại chết nâng ai và nâng tiền và nâng chọc cầm một thi dương cấp 3 mà đó tìm mình chọc mình nó mới chọc xong bà mai bà mộ bôn có xò và kênh bà cạc nà cô bà ông ngày ni chân bàn xoan tình yêu nó có nâng rừng bà áp với thơm bà bật tư nó có nâng cầm mê xúc mà cha cha rạ nó có nâng cầm một bát tì bay để dương bàn sắc xa rin sâu tầng ọc ni đại cổ xa là thô để bàn chùm ra anh hơi xông bà kênh bà cạn nạc của bà ông chạy chương Phật Bà Sát xông bàn trẻ cho anh em mô tình nơi cao sắp xa Phật Sát Sát xông bàn cổ xa ni bàn chi bà cháy nơi sắc đầy sốc bà đã chạy tốc hơi xông bàn ổ bàn anh xay xâm rạch em mẹ bà hò kênh chết bà nơi bà nạp biến cầm bấy kênh kênh lời kênh nhầm bà cạn nạc kênh nhầm tộc bình nạ xông nằm bà sát cà kratvai mừng cúm đứng xông chùm rịp li